Масленица ҭоурыхла акыр шықәса зхыҵуа аныҳәақәа иреиуоуп, иара даара алахҿыхра аҵоуп. Аныҳәа мҩаԥысуеит бжьымш рыҩныҵҟа, убри аамҭазы ауаа еиҭанеиааиуеит, сасра иныҟәоит. Аныҳәа ачысхқәа иреиуоуп ачаџь, акәац лыхқәа аишәа иқәырҵаӡом. Ари аныҳәа Очамчыра абар хышықәсоуп еиҿыркаауеижьҭеи. Аҟәа иҟоу Москва аҩны аиҳабы Зоиа Баутина иазгәалҭеит, Масленица ҳәа изышьҭоу аныҳәа Аԥсны егьырҭ араионқәа рҿгьы мҽхакы ҭбаала амҩаԥгара адгылара шаҭаху. Это замечательный русский праздник, и мы его проводим в восточных регионах Абхазии. Нам большую поддержку в организации этого праздника оказывает администрация и русские общины. Праздник проходит весело и традиционно по-русски, с абхазскими традициями. В этом году нас немножко подвела погода, и мы с улицы перенесли эту Масленицу в школу. Но праздник есть праздник, он всё равно состоится, он будет весёлый, радостный, с конкурсами, с подарками. Очамчыра имҩаԥгаз аныҳәа иалахәын хыԥхьаӡара рацәала ашкол хәыҷқәа, дара гәахәарыла ирыдыркылон араҟа еиҿкааз ақәгыларақәа. Аныҳәа аиҿкааҩцәа имҩаԥыргоз еиуеиԥшым аицлабрақәагьы рхы рыладырхәуан. Очамчыра араион ахадара ахьӡала аныҳәа иалахәыз дрыдныҳәалеит араион ахада ихаҭыԥуаҩ Вероника Озган. Хочу поздравить всех с этим замечательным праздником. Сегодня мы отмечаем Масленицу. Организаторами этого мероприятия является Дом Москвы, русская община Очамчирского и Галского районов. При содействии и поддержке администрации Очамчирского района совместно жители Очамчирского района и гости празднуют этот замечательный день. Аныҳәа аиҿкааҩцәа ирҳәеит, Масленица Очамчыра ақалақь аҿы амҩаԥгара традициа бзиахап ҳәа агәыӷра шрымоу. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.